大家好，我是 Nano 拿乐高。在影片开始之前，如果你的手指不嫌弃的话，B 站跟优酷的朋友可以先帮我按下关注 ，YouTube 的朋友可以先帮我按下订阅。那我今天要来介绍一个，这就是街舞里面神话等级的人物哦。他是这届4的评审之一，是 Gogo Brothers 的父亲，同时也是 Locking 这个舞种最早期的创始人之一，也是第一个创立 Locking 同步概念的人哦。重要程度仅次于 Locking 的创始人 Don Campbell， 他就是 Tony Gogo。Tony Gogo 本人几乎等于了 Locking 这个舞种的历史，所以节目组能够请到他，我真的是觉得非常的佩服啊。Tony Gogo 本名 Anthony Louis Foster，1955年出生在美国，高中就读加州 Vermont High School， 也是在那里遇到另一个 Locking 元老 Skeeter Rabbit， 成为了好朋友。从那时候起便开始一起跳舞。有一次 Tony Gogo 的表哥跟一名姐姐约会的时候，邀请 Tony Gogo 等人去一间位于哈利坞的俱乐部 The Citadel， 在里面第一次看见了 Locking 创始人 Don Campbell 与他同伴表演 Campbell Locking， 从此便爱上 Locking。Campbell Locking 就是 Don Campbell 所跳的 Locking， 是现在 Locking 的源头。Tony Gogo 回学校之后，便与 Buddy Gogo， 也就是他表弟和 Skeeter Rabbit， 1971年组成了第一代 Gogo Brothers 舞团，与 Don Campbell 的舞团 The Lockers 同为最早的 Locking 舞团。补充一下 ，The Lockers 原本叫做 Campbell Lock Dancers， 是 Locking 创始人 Don Campbell 在上电视节目 Soul Train 的时候临时组的一个 Locking 舞团，在1973年进行重组，成为了 Lockers。1972年由 Tony Gogo、Buddy Gogo、Skeeter Rabbit 三人组合的 Gogo Brothers 在许多高中宴会中表演，大展身手。那如果大家有看到过最初期的 Locking 的话，会发现当时还没有现在 Locking 这种双人同步跳舞的方式，都是一排人站着跳舞，然后一个一个出来 solo。第一个采用同步 Locking 的就是当年的 Gogo Brothers， 在1973年初，透过 Scooby Doo 与 Campbell Lock Jr. 撮合下 ，Gogo Brothers、Kevin Yo-Yo 等人以及当时的女 Locker， 例如 Aneta、Freddie、Lorna 组成了史上第一支男女混合的 Locking 舞团，称之为 Creative Generation。他们研究舞蹈，并且将它传播给其他舞者，同时也以身为 Legendary Watts Writers Workshop 成员之一的身份，在各地巡回教授课程与表演。在 Locking 被广为人知之前，他们就已经被邀请到球赛的中场休息时段进行表演过。1973年 ，Locking 创始元老 Don Campbell 也拉拢他们，成为世界知名 Locking 天团 The Lockers 的成员之一。后来他还成为了 Michael Jackson 的御用编舞师之一哦。1980年 ，Tony Gogo 前往日本，而在之前其实 Scooby Doo 就已经前往日本，是第一个在日本跳 Locking 的人。而 Tony Gogo 则是在 Scooby Doo 去日本之后的隔年，因为有一名跳 Waacking 的朋友要前往日本参加一个电视节目，问 Tony Gogo 要不要一起去旅行。Tony Gogo 就这样答应了。没想到在日本一待就是30年。1982年 ，Tony Gogo 在日本福冈开设了第一个舞蹈教室，开始培养起日本的 Locking 后辈，被日本舞团称为日本 Locking 开山始祖。曾经带着他的2个儿子上节目跳舞，他们全家都爱跳舞，被称作 Gogo Family。哇塞，全家一起跳舞，那种默契绝对比其他组合高上许多。那著名的中国 Locker 肖杰也曾经拜他为师，师徒2人甚至一起上过2014年武林争霸总决赛表演，传承，甚至与 Tony Gogo 在2019年拿下 Just Debut 的 Locking 冠军哦。64岁还能拿冠军，真的是太夸张了吧！64岁，我的爷爷，你的爸爸的爸爸，可能都只能坐在椅子上面看电视耍废，走路慢吞吞的，他竟然还给我跳 Locking， 还给我诈稀，Boom！老当益壮就是在说 Tony Gogo。那据他所说，他刚到日本的时候，根本没有人在跳街舞啊，所以他算是一个改变日本舞蹈圈的重要人物，培养出了好多后起新秀啊，包含他的2个美日混血儿子 Ray 跟 Yu， 也就是知名的第2代 Gogo Brothers， 还有中国知名 Locker 肖杰。近几年来，他也在中国生根哦，对亚洲的舞蹈圈真的是有很大的影响。基本上我无法分析他的 Locking， 因为他等于就是 Locking 本人。我到底能分析什么？除了发明 Locking 的动作之外，他也一直在改变风格跟进步。但是看到他跳舞，我就能感受到当年 Locking 刚兴起时的那种 funky 风味。大家自己去细细品味吧。那他也说过，这是我们的时代，我们想怎么做就怎么做 ，Keep your spirit。我只能说，我在做这些人物志的时候，一直感受到一个观点：如果你对于你所热爱的事物爱到不在乎花了多少时间跟金钱，你真的有能力可以改变这个世界。而且你看他到这把年纪哦，依然燃烧自己的热情，多么快乐！我希望荧幕前的各位到他这个年纪的时候，也一样可以活得这么潇洒自在啊！我是 Nano 拿乐高，喜欢我的影片记得帮我按赞跟分享 ，B 站的朋友记得一键3连，YouTube 的朋友记得打开小铃铛，当当当。Give it up, give it up. Make some noise. Go, go. What you gonna play now? I don't know. That was me that you missed. I'm the one you've been missing the rich for less. All command will be coming from the man in the top. Hit me. I'm the maestro. I'm the brother with stickiness. Brain, direct, knuckles, and the other fucking head to the
bongos and guitars and keyboards and sounds that hard up in this. Hit it, hit it, hit it, hit it. And go wow, gotta hit Jerry on the box and the wow. Even the white people sitting up in this motherfucking emo do nothing but say wow. Hear that, Helen? He's tearing it up, that fella. I'm about to get my hands on the lock of colors. I'm gonna sick, I ain't sick of it. I wanna love it. We on the one. Me and the band yelling like Abbott and Costello. We go together like Stanky and Smelly. Tommy and Belly. Pizza butter jelly. Hit it. That's some food. Mama said that's my groove. Get the drum, kill it with the drum kick. Give it to the dollar with the drum kick. Hit it. I'm flipping on the record like an acrobat. She can't stop it 'cause it's something that'll natural act. Even in the wake of my aftermath, because you sisters out losing my alphabet. AP. Puppets, element no puppets, or FTR, hit it!